Uroe nyoe tanyoe nyang seubeuna jih nyang keuwajiban harôh pakai cada. Nyan barô glah. Oh, cuma karena gohlom ék kadang-kadang na peundapat ulama, yaitu jeuet deuh muka. Teutapi nyang Kawasaki nyan payah pakai. Jadi ka gohlom ék tapakai cadar, keusimpulan jih, maka bék sampai tinggal kaos kaki. Sabab nyan aurat. Hana soe eu teungku iyup keudroe ideh na. Hana peureulée eu. Nyoe lagée ureuëng inong di rumoh nyan. Watée geumeudeh luwa, hana pakai jilbab. Ladôm cit baho-baho geujak deuh luwa. Ai peugah meuikeue rumoh tapi, ikeue rumoh tapi jalan ikeue rumoh. Nyan beuh na ieu lé ureuëng beuh hana ieu, ateueh nama kan teubiet lagée nyan droen hana jilbab, huköm jih hareuem. Walaupun pingkom utée keu rumoh, walaupun hana ureuëng nyang lewat. Teutapi nyang namanya ureuëng inong teubiet u luwa rumoh, karena nyan adalah mazannah akan dikalon lé ureuëng agam, maka hukömnya haram. Beuh na ikalon, beuh hana ikalon. Lagée nyoe seumayang cit, ateueh nama deuh aurat, beuh na soe kalon, beuh hana, teutap han sah seumbah. Hati-hati nyan, nyoe kalon nyoe, namanya ka biasa nyan tanyoe. Hai ureuëng inong madeuh sumrah ka hai. Jadi ada-ada sumrah tanyoe nyang beuna meulihat jilbab saboh bak kawan. Pulo inoe jilbab kana nyang raya-raya. Jadi watée tameuadée nyan, watée tameuadée pakaian lheueh tarah nyan, beuna pakai jilbab di ikeue rumoh. Ma huköm jih hareuem. Meunyoe mutée, mutée keu inoe jameun nyoe hana lé ma ureuëng inong. Meunyoe mutée nyan sampai ikeue rumoh, ideh likot moh ideh. Likot rumoh. Hanjeuet, beuh na ikalon, beuh hana ika. Oh, rumoh geutanyoe ka mutô ngon bak kayée, dum han dikalon lé ureuëng, ada han dikalon hareuem ikeue rumoh. Nyan beuda teupeu nyan. Jadi, teumpat biasa lheueh sumurah hai ureuëng inong kan mungken ka pakai pakaian nyang keu jilbab raya nyan saboh. Jilbab raya beumeulihat ju inan bak palang mon, sai ka teubiet langsong pakai aju jih. Neukalon ureuëng Arab kan meujilbab raya, pi pakaian itam nyan ju. Begitu iteubiet, pasang jih mandum. Nyan kalon ko. Kiban peugah tengok soe syurga. Ha? Igob bajée hana hék pakai. Nyoe jilbab nyang ubit nyan pih meuri brat. Jadi hareuem huköm jih nyang ureuëng inong meunyoe teubuka aurat. Tanyoe nyang gohlom mungken tapakai cadar, na peundapat ulama, teutapi bék sampai tinggal kaos kaki. Jadi aki jih tu.